Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Buenos días, buenas tardes, buenas noches, a la hora que se les apetezca vernos. Ya saben, su amiga Ariana Rosas de Mientras Tanto con Ariana Rosas los saluda en este viernes frío. Está haciendo mucho frío. Como esto de este huracán Hillary, anda el clima, ya saben, nosotros somos los de los 1000 climas, somos los de los 1000 estaciones. Está haciendo mucho frío. Hace frío afuera, el aire está frío. Aquí adentro en casa se siente sofocante, se siente calor. Miren, estoy sudando. ¿Será que estoy sudando de todo lo que les voy a contar o de todo lo que me estoy enterando? ¿Cómo ven? Y tanto se nos amensa poquito que aún sabiendo todo el contexto de lo que ha vivido de maltratos, de jaloneos en su relación anterior con Marlon, lo que hacían en los en vivos, los maltratos que él le hacía, aún así, ella sigue con él. Pero ya saben que pégame, pero no me dejes. Ya no se usa eso, niñas. Ya somos autosuficientes y no ocupamos a nadie para ser felices y para estar tranquilas nosotras mismas. Miren, veamos poquito una pequeña reseña de lo que anteriormente vivían en sus en vivos ellos juntos. Te estoy preguntando en buena onda. No, eso no es buena onda. Bueno, una pregunta no tiene nada que una pregunta no tiene que ver. Si quieres ver series. Por eso que te valga lo que yo quiera, bueno, lo que yo tampoco vea. a mí tú no me andes haciendo preguntas. Yo te pregunto. Bueno, conste. ¿Qué haces, papá? ¿Qué haces tú leyendo mis cosas? Una hoja. ¿Ah? Necesito una hoja. ¿Pero por qué me preguntas, pues? Quiero si no. No, eso ahí, papá. O sea, así, no me leas mis cosas. Pero huevón, esto Pero lo necesitas tú. eso es mío. ¿Ah? Eso es mío. Pero no necesitas, papá. No, pero sí lo necesito, por eso está ahí guardado. Ah, bueno. Déjalo ahí, pero déjalo donde estaba. Necesito una hoja. ¿Ah? Necesito una hoja. Ahorita te la doy. ¿Qué es? ¿Ah? Ahorita te la doy. Enséñame. No. Enséñame. No. Ándele pues. Entonces, si me perdieron mis Es un cosas, sí, guión. pregúntame, ¿eh? Un guión. ¿Cuál guión? ¿De cuando fuiste? Estamos hablando de las redes sociales. ¿De cuando fuiste al este? No. A ver, déjame. Eso es mis cosas, también tú lees mis cosas sin permiso. La gente también quiere saber, ¿sí o no? Suéltame. Que no. No lo voy a esperar a la gente también. Sí, que me vas a arrancar una extensión. Que no vale. Suéltame. Ya fue. Son mis cosas. Ya fue. Son mis cosas. Ya En mi fue. cuarto de privacidad. Bueno, tú sí agarras No, tus cosas, no agarro tu cosa. Cuando vas a la... No, No, no. no, búscate mis cajones. ¿Qué te pasa? Ya fue. Pero que te... No te digo chisme de nadie, pero tú y yo me voy ahorita. No me parece tu actitud, no me parece nada tu actitud contra mí, no me parece nada tu actitud. No, sí, obvio, porque tú estás haciendo lo que hablas de la gente. O sea, porque tú te vas a alterar por eso. ¿Por qué te estás alterando? Te estás alterando. No he dicho nada. ¿Por qué te alteras? No, lo estás haciendo a propósito. Quiero que escuchen esto. Porque me estás haciendo que amar y yo estoy hablando contigo bien. Tú sí me quieres hacerme que amar en vivos. No, vamos. Se altera como si no estoy diciendo algo. No he hecho nada. A mí no, ese se hizo viral, se hizo un meme, hay 50.000 TikTok donde se habló el sentido y todo el mundo me atacó. Yo no te vi a ti molesta por eso. No te vi nada molesta por eso. Creo yo, pues. Todo el mundo me atacó, todo el mundo me escribió, todo el mundo me mandó video. No digo nombre, pero fue doble sentido, se lo agarró para mí, me cayó a mí. Yo no te vi a ti molesta por eso. Vean nada más jalones. Este hombre narcisista, este hombre, si se le puede llamar hombre, que solamente le encanta andar haciendo sentir menos, sobajando a las personas, haciendo sentir que Wendy no tiene por qué meterse en su vida y que Wendy no es nadie en su vida. Entonces, ¿para qué está ahí con ella? No somos nadie para juzgar, no somos nadie porque no estamos viviendo en ese momento, en ese lugar, en esa circunstancia, no la estamos viviendo, pero desde fuera sí podemos decirle que vea bien y que capte todos esos detalles y todas esas muestras de deslealtad y de desamor que Marlon tiene para con ella. O sea, tenemos que hacer que ella vea, así como últimamente hicieron ver lo que Niurka le estuvo diciendo, y cuando Niurka dijo que no iba a ganar, y cuando Niurka le dijo, ¿cómo se llama? Un montón de cosas a Wendy, y un montón de mensajitos que estuvo mandando. A ver, mira, dice Fernando, discúlpame que no lea tan correctamente, lo que pasa es que me da la luz,
y el reflejo hace que las letras que no están así chiquititas no alcanzo a ver bien, discúlpeme por eso nada más. Dice, míralo, posando sus músculos, buscando cámara y atención a un lado de Wendy. Si fuera más sencillo, no tan engreído, tal vez se ganara más el cariño de la gente. Posiblemente, dice Laila. Hay que sacar todos los TikToks de cómo Marlon maltrata a Wendy para que la gente se dé cuenta a ese vividor patán de no dejar en paz a nuestra Wendy. La verdad, sí, Laila, lo que pasa es que, mira, te voy a decir una cosa, Laila. Mientras Wendy no quiera abrir los ojos y darse cuenta de la forma en la que le están utilizando, nadie en la vida la va a hacer recapacitar por eso, ni la va a hacer pensar que está mal lo que ella está haciendo, porque al final de cuentas te voy a decir, Laila, la única culpable de todo esto no es Marlon, la única culpable es Wendy, porque Wendy lo permite. Nosotros mismos le damos el poder a la gente para que nos haga el bien o para que nos perjudique. Nosotros les abrimos el espacio para que ellos entren a hacer con nosotros lo que nosotros les permitamos. Así es. Poquito de algo. Hola, ¿cómo estás, Gabriel? Espero que de salud estés muchísimo mejor porque ya últimamente no hemos tenido charlita, Saludos aquí llegando y reportando con mi auténtico. Muchísimas gracias por ese auténtico like. Dice Helen Cruz, Nicola nunca la trató así y aún así Wendy sigue defendiéndolo. Sí, haz de cuenta, mira, Nicola siempre se ha portado todo aquel caballero con Wendy, pero acuérdate, nos gusta la mala vida. Nos encanta la mala vida por naturaleza. Teniendo a Nicola, un caballero, un amoroso hombre. ¡Ay, no! ¡Qué hueva! ¡Qué hueva le ha de dar! Dice, mejor vamos con el chacalito que nos pega, que nos maltrata y que nos dice de cosas, ¿verdad? Pero bueno, una misma. Pero sí, ojalá que Wendy se dé cuenta de que Nicola es mucho mejor partido para ella. Dice José Vázquez, es verdad, pobre Wendy, ayer vi en el live de Marlon, se ve Wendy no está bien. Varios psicólogos expresan preocupación por Wendy. Es que está como muy desesperada. ¿Sabes? Yo pienso que Marlon ya le está exigiendo los 4 millones, pero así, a cómo va, porque él los ocupa. Por algo, ay, sí sabía, ¿verdad? Por algo se compró una casa que yo creo que está pagando y con el dinero del premio, pues la va a terminar de pagar. Se sacó una camioneta nueva que también la estaba pagando. Híjoles, yo creo que también con lo del premio lo tiene que pagar, ¿verdad? Pero, ¿y dónde va a quedar la tortillería de sus papás? ¿Dónde va a quedar el premio que iba a repartir a beneficencias? ¿Dónde va a quedar eso? ¿Y dónde están quedando? ¿Dónde están quedando las amistades de Wendy? ¿Dónde está quedando toda la fanaticada de Wendy? Porque gracias a Marlon se están alejando de ella. Gracias a él, gracias a ese hombre, está quedándose sola. Bueno, a ver, dice Fernando. Ari, ¿tú qué opinas? ¿Crees que solo son amigos como ellos quieren hacer, creer y ya han tenido su... Pues mira, lo que pasa que ellos se conocieron cuando Wendy trabajaba en un bar, cuando Wendy trabajaba en el bar y andaba ahí en el baño haciendo limpieza y todo eso. Marlon es el cariñoso al que Wendy le pagaba. Bueno, vamos a ver otra vez, ahora recientemente en Televisa, cómo Marlon aún la sigue maltratando. Vean nada más. Vean nada más. Ay, no. Ella está acorralada.
ella está acorralada porque vean nada más, o sea, vean el cuerpo de Marlon, está estratosféricamente musculoso al lado de ella. La gente no siquiera puede ayudarlo, no se puede meter, y Marlon manoteando, enseñándole el teléfono. ¿Acaso se daría cuenta de que se está besuqueando con Nicola? Ya ha visto los videos y es lo que le está reclamando. Pero, Marlon, ¿por qué? ¿Por qué se mete tanto en la vida de Wendy si solamente son amigos? Si solo son amigos, no tiene por qué reclamarle tanto. Lo que siento es, y lo que la gente cuenta, es que como se le están yendo esos 4 millones y no va a alcanzar a pagar su casa para que su futuro bebé que está por nacer tenga un patrimonio, tenga una camioneta, tiene que defenderlos, pero el tonto no sabe que agrediendo y haciendo sentir menos a la gente se va. La gente no soporta que la traten así. Todo tiene un límite. Y ojalá y esperemos que a Wendy ya se le esté prendiendo el cerebro y tenga un límite que ya esté poniendo, porque la verdad es muy injusto.